Ассаламу Ӏалайкум, вежарий. Шуна тахана гойтур ду диъ жӀаьла, уггар хьекъал долуш долу диъ жӀаьла гойтур ду оха шуна. ХӀара первый экран тӀехь лаьттарг хӀара доберман олург ду, хӀара четвёртый местехь ду. ХӀара ду хӀара, хӀара ша ду доберманаш. ХӀара а ду, гӀо ду шуна хӀинца. Вай третий местехь доьдург ротвейлер олург ду. ХӀара хаза а ду хӀара жӀаьла. Умный ду. Хьекъал долуш жӀаьла ду хӀара. ГӀо ду шуна. Хаза а ду ша. ХӀинца вай второй местехь долчунна гӀовсур ду, лабрадор олург ду. ХӀара ду хӀара кӀайниг. ХӀара хаза жӀаьла ду хӀара ша, гӀо ду шуна хӀара. Иштта чӀогӀа хьекъал долуш жӀаьла ду хӀара лабрадор. ХӀинца первый местехь дерг немецкий овчарка олург. Массарна довзуш хир ду-кх хӀара, гӀо ду шуна. Пока хӀара лабрадор ду. ХӀара ду немецкий овчарка. ХӀара шех чӀогӀа хаза жӀаьла ду. ХӀара кӀай хилчарна почти борз санна хаза жӀаьла ду хӀара. ХӀара хаза жӀаьла долуш, хӀара немецкий овчарка олург ду хӀара. Иза вежарий, иштта диъ жӀаьла гайта валара со шуна.